Hit a zo ur c'hoari taol a-feson da lakaat indan gwezenn sapin an Nedeleg evit c'hoari e brezhoneg gant ho pugale hag evit kaout plijadur holl asambles. Ur c'hoari aes da gompren adalek c'hwec'h pe servle reve ar vugale evit daou betek pemp c'hoarier ha muioc'h memes. Pep hini d'e dro e vo pigoset meur a gartenn gant sifroù etre unan ha dek warno. Ha pa vez pigoset ur gartenn e vez posubl laerezh kartennoù an holl c'hoarierien all gant ar memes sifr evit rastellat muioc'h a boeñchoù. Met diwallet, ma vez pigoset ganeoc'h ur gartenn hag a oa dija dirazoc'h e vo kollet holl ar c'hartennoù rastellet an dro-mañ. Deoc'h da choaz pegoulz chom a-sav da bigosat neuze. Hag evit lakaat ho kartennoù da goste e vo ret deoc'h gortoz an dro war-lerc'h gant ar spi ne vint ket laeret holl gant ar re all. Nedeleg laouen deoc'h!